Blwyddyn Newydd a chroeso i bodlediad Hansh blas gyntaf gyda fi Heledd. A fi Lowri. Ni yw'r Chwiorydd EMpowerME, the EMpowerME sisters. Falle bod chi wedi gweld ni yn barod ar Hansh yn trafod 4 tip i greu y trefn bore perffaith. A dyn ni yn mentoriaid meddylfryd. Sy'n. Mindset coaches. A ni'n helpu bobl i fod yn fwy hyderus a hapus yn eu bywydau. Felly mae bywydau ni wedi hollol newid, newid yn gyfan gwbl dros y flwyddyn diwetha. Le ni wedi bod yn dilyn be mae cymdeithas yn dweithio ni wneud, ticio'r boxes, fel, cael y swydd, cael y tŷ, y partner, weithiau tic. A wedyn sylweddoli bod hwnna ddim yn neud ni'n hapus. A mwyn ffindio gwir hapusrwydd mae angen i weithio ar ein meddylfryd ni. Felly, nath ni roi lan ein swyddi, newid ein bywydau, newid ein meddylfryd ni. A nawr ni'n neud be ni wir yn caru, weithio gyda pobl amazing. A ni'n helpu pobl i ddysgu nhw sut i fyw y bywyd yna maen nhw'n breuddwydio am. A heddiw, dyn ni'n mynd i fod yn trafod addunedau Blwyddyn Newydd. Ac yn gofyn cwestiwn pwysig. A oes pwrpas iddyn nhw heddiw. A os fod na, sut allan ni lwyddo? Wel, felly, let's dechrau. OK, so addunedau Blwyddyn Newydd. Mae hein wedi bod yn mynd ymlaen am filoedd o flynyddoedd, ie? Ers amser Iesu Grist, ie? Cyn amser Iesu Grist. Ie, yn ôl y we. Y Babyloniaid. Apparently. Be ti'n meddwl fysa addunedau Iesu Grist? Sim really lot o hwnna na, ysyn ymlaen. Ni am hwnna yn tangent. Sim eisiau gwybod o hwnna. OK, so, pam ydyn ni'n neud addunedau Blwyddyn Newydd? Pam? Cwestiwn da. Fi'n meddwl i lot o bobl, ni'n cyrraedd fel diwedd y flwyddyn, a falle bod yna bach o slump, ti'n cael amser i feddwl. Falle bod lot o pobl ddim yn hapus. Ac yn meddwl be fi'n gallu gwneud i deimlo well. A wedyn mae'n sort of mad rush, meddwl am addunedau. O, beth hwnna'n neud fi ddim yn hapus? Quick fix. Ni'n hoffi quick fix na gynni. Wedig y dyddiau yma. Mae'n dweud, fel ti'n dweud nawr, fel pobl yn teimlo bach yn mwy crappy, bach o shit na gynnu. Diwedd y flwyddyn. Mae'n bach mwy fel, beth yw'r gair, fel ti'n adnabod e mwy. Mae'n lot mwy fel clir bod chi'n falle yn anhapus. Mae pethau'n bach mwy... Fi ddim yn gwybod, ddim yn good o gwmpas chi. Ti'n cael sydd i feddwl amdano peth, nag ti, a sort of edrych nôl ar bopeth sydd wedi digwydd nes i'r flwyddyn. A hefyd, be ni'n tueddol yn neud fel generation ni, yw ni'n cymharu'n gilydd. Cymharu fel beth sydd ddim gen i, sydd gen ti, a wedyn mae'n neud ti teimlo fel, fi angen newid rhywbeth yn fy mywyd. A hefyd fi'n credu nawr, yn y degawd newydd, mae pobl yn lot mwy tueddol o eisiau newid mwy yn ei bywyd, right? Ti'n meddwl? So newid felly yw, ie? Newid a gwella bys y fi'n dweud, right? Cytunaf. Ie. Cytunaf. OK, so, ni wedi bod ar y we yn ymchwilio am beth yw'r fel y top 5 addunedau mwy o poblogaidd. A yr un cyntaf, dis i ddim yn sioc o gwbl i'r ddwy o ni, oedd e, colli pwysau. No brainer. Mae hwnna wedi bod, fi'n meddwl ers yn tua 10 mlwydd oed, oedd e ar addunedau. Mae'n eitha trist, though, 10 mlwydd oed. Mae'n iawn, mae'n ffain, I'm over it nawr. Dwi'n ddim yn adduned i fi mwyach. Ond fi'n meddwl llawer o bobl yn siarad am colli pwysau, achos fel ni'n edrych cymharu'n gilydd. A mae'r ffordd mae hysbysebion yn ei ni deimlo, mae'n corff os ni'n edrych, ni'n teimlo dda ni edrych fel y ffordd arbennig yma i deimlo'n gyfforddus neu'n hapus yn ein croen. Achos mae obviously fel yr industries gwahanol, fel maen nhw'n neud chi teimlo'n eitha shit. Are you bikini body ready? Fuck off. I've got a bikini, I'm ready. Yes, I've got my bikini, I'm ready to go. OK, so colli pwysau, ni'n gwybod mae hwnna'n number 1, no brainer. OK, rhif 2, cysgu mwy? O'n i ddim yn dysgu hwn. Ie, o'n i hwnna'n bach yn... fi'n deall bod pobl eisiau trio cael routine newydd, ond cysgu mwy, I don't know. Fi'n deall bod mae'n rhan o fel hunan ofal, fel basic self-care. Fi'n deall hwnna, a fel chi ddim yn cael digon o gwsg, chi ddim yn teimlo'n iawn. Ond, fi ddim really struggle gyda cwsg. Weithio fi'n cael rein os weithio sa'n cysgu o gwbl, ond mae hwnna pan fi'n really just yn inspired a fi just yn neud pethau amazing. I'n credu i fi, o'n i pryd o'n i'n dysgu, o'n i ddim yn cysgu'n dda iawn. Felly, falle, fi yn deall e, ond hefyd... Bydde ti beth i roi e lawr? Bydde ti beth i roi e fel, na. OK, rhif 3 yw mwy o marfer corff. Eto, mae hwn yn probably adduned i bawb, really. So fi'n meddwl mae pobl eisiau neud mwyn edrych, na gwybod, mae'n ffordd... Mae lot o bobl ddim yn neud am rhesymau fel teimlo'n fwy iach, neu cael mwy o egni, mae mwy fel, dwi eisiau abs.
Ti'n gwybod? Dwi ddim eisiau abs. Dwi eisiau abs. Wyt ti? Also, fi ddim. Methu yn bodd yn dan fe. Mae ddim that bwysig i fi. Da iawn. Okay. A hefyd, o'n i'n sôn o blaen ag ni am mynd i'r gym. Yeah. For like a gym, pob mis Ionawr wastad yn hectic. Ydy. A wedyn mae chwefron yn dod, mae just yn absolutely dead. Yeah. So yeah. Ond ti dal yn anchwefro, so mae'n Yeah. Okay, rhif 4, rhoi lan smygu. Yeah. Fi'n gallu gweld sut mae hwnna'n gallu bod yn eitha poblogaidd. Rhif 5, rhoi lan yfed. Ti di trio hwn. Fi di trio hwn, gyfaint o weithio gyda dry jan. Yeah. Ond mae'r temptasiwn bach yn... Beth yw'r temptasiwn? So beth yw ei fi? Fi'n credu fi'n hoffi mynd allan gyda ffrindiau fi, a ni'n dieddol yn mynd i'r pub, penblwyddi pobl, a ti'n just methu dweud... Ti'n methu dweud lime and soda, ti'n cyrraedd y pub, a ti'n trio dweud lime and soda, mae'n fel double G&T. Double G&T, you know it, oh my gosh. Okay, yeah, so heina yw'r top 5. So colli pwysau, cysgu mwy o ymarfer corff, rhoi lan ysmygu, a rhoi lan yfed. Heledd, pa rei bys y ti di wneud te? Allan o'r top 5 yna, beth yw'r top ones bys y ti di wneud? Wel, yn amlwg fi wedi dweud fel colli pwysau, a fel, I think, o'n i arfer fel classic Bridget Jones, fel, ti'n fel, obviously, we'll lose 20 pounds, fel. A just yn desperate, really, golli pwysau. Bydde fi just yn bydde fi'n hungover falle ar y cyntaf o Ionawr. Tim ond really rubbish, a just bod yn reit, sa'n bwyta nawr, a wedyn, just neud a smoothie neu detox diet, fel, 2 ddiwrnod in, fi'n tim ond gre, a wedyn fi'n Tesco neu rhywbeth, a fi'n gweld y siocled, a fi'n just fel, oh, stuff it, fi eisiau fe. A ond just gorfwyta. Eto, temptasiwn. Ond hefyd, dwi ddim yn, ti methu, it's not sustainable. Ti methu really cadw hwn ymlaen. Ti methu peidio bwyta am fel, ti'n bod? Wel, ddim yn dweud ti peidio bwyta. Na, ond dyna beth ti'n neud, ond eto, ni eisiau quick fix. Ni eisiau neud rhywbeth yn gyflym. Ie, a hefyd, mae pobl yn mynd cymryd nhw'r extreme, ie? So fel, os ti'n dweud bod ti eisiau colli pwysau, fel, ti'n literally mynd i bwyta fel 1 meal y diwrnod, right? Ie, be amdano ti? I fi, fel fi wedi dweud, fi wedi bod yn trio neud dry jan yn y gorffennol. Beth yn gweithio, not gonna lie. Ymarfer corff, definitely. Fi'n credu mae hwnna'n rhywbeth pwysig, ond fi'n credu hefyd, fel ni wedi dweud, mae'n rhywbeth ni angen bod yn mwy realistic, fel pan y dweud, fi'n mynd i fynd y gym pob dydd, fel, that's not realistic ydi really. Ond, okay, so, be dwi eisiau gofyn ni nawr, faint o bobl wyt ti'n meddwl, cos cyn i ni edrych ar ystadegau, faint o bobl wyt ti'n meddwl sydd yn gwneud addunedau? O'n i'n meddwl bod falle rhan fwy o bobl yn neud e. Yn gwaith, ti wastad yn trafod, beth ti'n neud fel addunedau blwyddyn newydd? Mae rhai pobl fel, sa'n neud yn rhywbeth. A mae rhai pobl just ddim yn bothered o gwbl ydyn nhw, mae'n dweud fel, na, sa'n neud addunedau. Ond o'n i'n meddwl, o'n i'n meddwl bod lot o bobl yn neud e. So o'n i'n eitha sioc di weld yr ystadegyn ti'n mynd i rannu nawr. Wel, cyn i fi rannu hwnna, fel yn amlwg o'n ni fel yn athrawon, so o'n i'n gwersi o'n i'n dysgu gyda'r plant, o'n i wastad yn dysgu am addunedau, a ysgrifennu addunedau newydd gyda'r plant. So o'n i'n meddwl bod hwn yn rhywbeth really, really standard. O ti? Really standard. Ond yr ystadegyn sydd gyda ni, so yn ôl YouGov, dim ond 1 mewn pob 5 sydd yn gwneud addunedau yn y Deyrnas Unedig. Dim lot. Mae hwnna'n sioc fi'n meddwl. Ond nath ni ffindio mas bod mwy o bobl ifanc yn neud yna pobl hŷn. A fi ddim yn sioc dy hwnna, achos fi'n credu mae mwy o bobl ifanc yn mwy dieddol eisiau newid. Ddim i fod yn gas i'r oedolion hŷn. Sorry, oldies. Ond chi'n stuck in your ways. Sorry, mae'n wir, chi'n llai tebygol o mwy newid pan chi'n hyn. A mae'n anodd newid. So, wyt ti'n meddwl, Heledd, cwestiwn bach i ti, wyt ti'n meddwl bod addunedau yn gweithio? Maen nhw'n gallu gweithio. Fel rheswm mae lot o nhw'n methu yw ni'n tueddu i fel gorlwytho. Ni'n tueddu i gymryd be mae pobl eraill yn ei. Ni'n dilyn gilydd fel defaid. Dyle fi edrych y ffordd yma, so fi yn colli pwysau. A ni jyst yn neud e'n gyflym, ni ddim yn rhoi lot o feddwl. So mae lot o nhw'n methu achos hwnna, dwi'n meddwl. Fi'n credu hefyd fel, mae lot i wneud gyda fel cymhelliant, fel motivation. Mae pobl yn meddwl, maen nhw'n aros am yr cymhelliant i ddod iddyn nhw, ond yn amlwg, ni'n gwybod nawr ar ôl darllen loads o bethau gwahanol bod cymhellion yn dod unwaith chi'n gweithredu rhywbeth. A mae gennym fi ystadegyn arall iddo chi. Please rhanna. So mae hwn yn really sioc i fi. So, well, ddim yn sioc, kind of sioc. 80% o bobl yn methu gyda addunedau nhw erbyn mis Chwefror. Fel ni'n dweud am y gym, mae'r gym just yn dead yn wag yn mis Chwefror. Okay, so pa arall ti'n meddwl pobl yn methu? Wel, nath ni siarad am fel pobl moyn quick fix. Fi'n meddwl mae problem gyda ni fel pobl oedran ni.
ni'n ffindio fe'n anodd... Dim ymynedd. Dim ymynedd. Ni just moyn e nawr. Os ni'n moyn colli bwys, ni'n moyn colli bwys e nawr. A Ni'n moyn unwaith yr arian nawr. A unwaith chi ddim yn gweld y newidiadau, chi just fel, whatever, mae ddim yn gweithio. Achos y gweithio. tro gyntaf chi'n mynd y gym, a just neud, ti'n un, beth yw un o hein, yr bicep curl. Fel, dyw'r muscles ddim yn mynd i ddod yn syth. Mae'n mynd i gymryd amser, nag yw e. A mae'r un peth hefyd, chi'n gweithio eich hun yn feddyliol. Mae'r un peth, nag yw e? Definitely. Be sy'n bwysig sôn yw, ma nhw'n dda, fi'n meddwl bod ni wedi cael sort of slate o addunedau chydig bach. Ma nhw yn dda. Ond ma nhw'n dda, ond achos mae'n rhoi cyfle i ti newid, a mae'n rhoi cyfle i ti gael sialens newydd. Ti'n ni siarad am pethau newydd y dod lan fel veganuary, sy'n amazing. Mae'n cyfle i ti drio rhywbeth hollol newydd. Does dim lot o bwysau. Ti'n gallu just trio fe gweld sut ti'n teimlo. So mae hwnna yn beth da, fi'n meddwl. Definitely. Nesaf, mae rhaid i ni feddwl nawr pam ydy hein yn mor bwysig, pam ydy'r addunedau mae mor bwysig iddyn ni, okay? Achos mae angen cael wir pwrpas gyda'r addunedau, achos mae lot o bobl, fel ni wedi dweud o'r blaen, mae lot o bobl jyst yn mynd ar hap, nag nhw jyst yn dewis random stuff, jyst i ddweud, dyma be fi'n neud blwyddyn yma. So mae dwy rhan i pryd ni'n meddwl am pam fod ni eisiau wneud yr addunedau yma. So, rydyn cyntaf, wneud yn siŵr bod hwn i chi, bod chi'n wneud yr addunedau yma i chi, a mae lot o bobl yn dieddol o mynd tuag at beth mae'r cymdeithas yn eisiau chi wneud. Fel eto ticket boxes fan ni'n siarad am gyna, fel mynd am y swydd mawr, neu loads ar un. Chi actually moyn y swydd na? Chi actually moyn gweithio 60 awr yr wythnos? Ond mae lot o bobl, mae hwnna ddim yn ei wneud ti'n hapus, ydy? I rei bobl falle bydd yn, ond... Ond chi angen meddwl beth sy'n mynd i chi'n yn hapus, a mae lot o bobl fel oedd yna gyda ddwy o ni, nag ydw. Lot o beth o'n i'n neud yn y gorffennol, o'n i'n trio cadw pawb arall yn hapus, mwyn, ultimately, trio neud ni'n hapus, ond dyna ddim o ddys. A nid yn unig gyda just arian ar swydd, ni angen meddwl am hefyd pethau eraill ni'n gwthio'n hun ato fel y berthynas na. Mae pobl sy'n gofyn, ti di ffindio boyfriend eto? A ti just yn meddwl, pam ydw i eisiau cariad? Ydw i eisiau cariad i'n neud fi'n hapus? Ydw i eisiau cariad i'n mwyn neud y teulu'n hapus? Achos y diwedd y dydd, os ti'n chwilio am rwy'n arall i'n neud ti'n hapus, dwi'n beth yn ei weithio, dwi'n person arall ddim yn mynd i neud ti dim ond gyflawn, a ni'n gwybod hwnna. A mae lot o fel pressure, fel o teulu a ffrindiau, felly... Mwy teulu byddwn ni'n dweud. Mwy teulu i fod mewn perthynas, a mae lot o bobl fi'n siŵr yn mynd mewn i perthynas just i fel just shut up the rest, right? Ti'n meddwl? Mae'n just fel, I mean, falle, mae lot o fel people-pleasing mewn o gwmpas, ond fi'n meddwl bod e mor bwysig cwestiynu pam ti moyn, a fel ni wedi dweud, ni wedi cwestiynu pam i gymaint o bethau, ni wedi newid gymaint o bethau'n bywyd ni, pethau i wneud gyda bywyd personol, ni wedi newid ein swyddi, y ffordd ni'n byw. Hollol gwahanol, Achos ti'n dechrau gofyn pam ydw i eisiau? Achos fel ni'n dweud, ni wedi bod yn gwneud lot o bethau i cadw pawb arall yn plesio pawb arall. Felly nawr fel blwyddyn diwethaf, ni'n gwybod, enough's enough, ni eisiau trio newid pethau i wneud ni'n hapus. Peth arall yw fel prynu tŷ, a mae pobl yn siarad am hwn oedran ni yn wedyn. Mae gymaint o bwysau i brynu tŷ a to get on the property ladder. Fi'n meddwl, nes i tymod gymaint o bwysau i wneud hwn pam o'n i'n tyfu lan yn egeiniau cynnar fi, a fi'n meddwl nes i roi lot o bwysau fi hun i wneud e. A mae'r stori eitha ffynnu dy fi, achos actually, nes i weithio'n galed, safio lan arian, a wedyn dyma fi'n prynu y fflat cyntaf fi yn 25 mlwydd oed, a fel un o'r cyntaf allan o ffrindiau fi, a dyma'r fflat yn barod i symud mewn, a rhieni fi fel, pam ti eb symud mewn te? Fi ddim eisiau symud mewn, fi ddim moyn byw yn ben fi hun, a just bach o breakdown, dim breakdown, o just crio sylweddoli, actually, classic, fi just dilyn be ma... Pushy, fel rhywbeth oedd yn gwthio ti ei wneud e. O'n i just yn meddwl bod i'n neud fi'n hapus, o'n i'n meddwl dyna be o'n i moyn, a diweddi lan, nes i rento mas y fflat, byw gyda ffrindiau, a joio. Mae'n really angen meddwl pam ydych chi moyn e, ydych chi wir moyn e. Definitely. Felly ni'n gweithio lot gyda menywod gwahanol, a ni'n neud fel sesiynau mentor rhan grŵp ar-lein, a dyn ni'n edrych ar y rhannau gwahanol o fywyd. Felly, os chi'n meddwl am bywyd bob dydd, chi ddim just yn meddwl am sut chi'n edrych ar arian chi'n neud. Mae gyda chi lot o rhannau gwahanol, so ti moyn esbonio'r categoriau gwahanol, byddwn ni'n dod o draws bob dydd yn ein bywydau. So yr 8 rhan yw, so ni'n cyntaf yw emosiynol, so sut chi'n teimlo ti fewn. Yr ail un yw iechyd a ffitrwydd, so sut chi'n cadw eich hun yn ffit a cadw yn heini. Cariad, so perthynas chi efo gyda pobl gwahanol. Teulu, ffrindiau, arian, a wedyn swydd a chyfraniad i'r byd o'n cwmpas. Amazing. So be mae hwnna'n meddwl i pobl falle bydd ddim yn gwybod beth yw'r cyfraniad yma? Beth ydy hwnna'n edrych fel? Fel enghraifft i fi, beth sydd yn bwysig i fi i cyfrannu yw falle fel
prynu mwy o nwyddau sydd yn fel cruelty free. Beth y ti'n meddwl? Beth y ti'n rhoi yn un ti? Falle bydd rhai pobl yn siarad am fod yn vegan, neu neud yn siŵr bod nhw falle yn gwirfoddoli. Unrhyw beth sydd yn helpu eich cymuned chi, pobl o gwmpas, os mae hwnna'n neud synnwyr. Definitely. A ni'n gwneud lot o visualisation gyda'r menywod yma ni'n gweithio gyda. Ni'n cael nhw i feddwl am y bywyd maen nhw moyn, a'r dyfodol maen nhw moyn, a ni'n cael nhw i gamu mewn i'r dyfodol yna. Mae'n rhywbeth really pwerus. Mae'n rhywbeth really pwerus, achos nes i chi wneud hwnna a really sort of gallu teimlo'r dyfodol yna. Mae'n swnio'n really odd, nag yw e, ond mae eisiau bod chi'n teimlo'r emosiwn yna sut chi'n mynd i deimlo. A just really dychmygu beth mae'r dyfodol yna'n edrych fel. Definitely. A ffordd really dda wedyn ni arddangos hwnna yw fel trwy vision boards. A ni'n caru vision boards. A beth chi'n neud gyda vision boards yw, popeth chi'n gallu dychmygu, pob ardal o fywyd, chi'n mynd i falle mynd ar y we, ffindio lluniau, neu torri lluniau allan o gylchgronau, glido fel lawr, a just neud yn siŵr bod gyda chi y darlun yna wedyn yn glido'ch blaen chi. Mae'n rhywbeth really neis, mae'n rhywbeth really creadigol. Mae lot o bobl yn hoffi fel ti'n dweud, pryd chi'n mynd yn mwy creadigol, chi'n mynd yn lot mwy fel passionate amdano fe. Na, definitely. A mae'n, fel ti'n dweud, mae'r emosiwn yn dod allan. Allwch chi falle meddwl am y delfrydol chi moyn, geiriau sy'n mynd i ysgogi chi, meddwl am pa fath o berthynas chi eisiau, falle swm o arian chi moyn ennill, unrhyw beth fel la, cael ei gyd lawr. A wedyn ni'n mynd yn amlwg just meddwl yn ddi-derfyn, yn dydyn? Definitely. Amazing. Okay, so y peth pwysig arall yn credu dylen ni drafod yw hefyd bod lot o bwysau ar menywod, yn wedig oedran ni, gyda'r whole body clock scenario thing, a mae lot o menywod yn teimlo fel mae rhaid nhw cael plant cyn 30. A sa'n gwybod os chi wedi clywed am Taylor Swift ar Twitter hi, mae hi wedi troi'n 30. Oedd rwy'n wedi commento ar Twitter hi yn dweud, faint o oia ti gyda hi ar ôl, bydd hi methu cael plant, bla bla bla. A just, beth yw'r pressure ma? Dyw e ddim yn dig, a fi'n credu mae lot o pobl yn neud ac yn dechrau cael plant efallai yn mwy gynnar na beth maen nhw eisiau, achos maen nhw'n poeni am hwn. Ond eto, fi'n meddwl bod pobl yn dechrau bod yn fwy agored iddo nawr, a falle bod pobl yn cael plant, ni'n cymryd mae lot o bobl falle yn teimlo fel, to be, sa'n mynd i roi lan i'r pwys yna, a fi jyst mynd i neud beth fi moyn. Definitely. So, hwnna'r un peth cyntaf yw, neud beth sy'n neud chi'n hapus, a gwybod y pam a'r pwrpas iddo fe. Cwestiynu, nag yfe, ydy hwn yn neud fi'n hapus? Yn amlwg. A wedyn, yr peth arall yw meddwl am eich is-ymwybod a'ch subconscious yn Saesneg. A mae hwn yn rhywbeth really pwysig, achos pryd rydyn ni'n meddwl am addunedau, mae angen ni fynd mewn i'r beth yw'r emosiwn amdano fe. So, roi reswm pam ydych chi eisiau wneud yr adduned. So, enghraifft, un o'r pethau ni wedi bod yn trafod gyda lot o menywod yn ein grŵp ni yw arian. A so, enghraifft, mae rwy'n eisiau creu tua 10,000 y mis, enghraifft. Mae angen meddwl pam bych chi eisiau gwneud hwnna, a mae angen trio cael yr emosiwn. So, fel, os ti eisiau trio gwneud 10,000, pam wyt ti eisiau cael 10,000? So, mae rhywbeth fel, falle ti eisiau mynd i teithio, ti eisiau bod yn gallu mynd i allan am fwyd trwy'r amser. Mae angen meddwl pam ydy am bwysig i ti a beth yw'r emosiwn, achos ar y dyddiau sydd yn shit, a chi eisiau just rhoi lan, beth sy'n mynd i cadw chi mynd ymlaen. Achos i ni hefyd, mae rhywbeth beth ni eisiau gwneud bywyd ni yw teithio, so ni'n gweithio'n galed er mwyn gallu teithio. Definitely, achos mae'r syniad sy'n dod mewn bod ti'n, mae'r syniad ti'n adio emosiwn, a mae hwnna wedyn yn troi'n gred, a wedyn mae gen ti fel y gylchred yna mynd o gwmpas. So mae'n really bwerus gwybod hwnna, a dynyddio hwnna fel rhywbeth i wella eich meddylfryd. So tip bach fanna i chi. Tip bach, emosiwn. Beth sy'n ni'n neud nawr, na bod ni'n gwybod beth yw'r darlun mawr, a pam ni eisiau the big vision. Mae eisiau ni i gallu dorri hwnna lawr, achos weithiau, pam ni'n meddwl am y darlun ma, mae chi bod yn really scary, a mae'n gallu teimlo'n amhosib bod ni beth yn mynd i gyrraedd hwn. Fan ni siarad am, os ti eisiau ennill 10,000 o bunnoedd y mis. I rei pobl, mae hwnna fel, tai byth yn mynd i gallu neud hwnna. Overwhelming, right? Really, So mae eisiau ni dorri hwnna lawr. So be ni'n mynd i drafod nawr yw, sut ni'n cael y targed neu'r darlun mawr hir dymor, a sut ni'n mynd i dorri hwnna lawr. A be sy'n bwysig fan hyn, wrth ni dorri lawr, ni angen bod yn fwy specific, ni angen neud yn siŵr bod ni ddim yn gorlwytho, a bod ni yn mwy realistic yn y darn yma. Felly, mae darlun mawr gyda chi falle yn y 10 blwyddyn nesaf, gret. So beth sy'n chi'n neud wedyn yw falle meddwl torri lawr i falle i 1 blwyddyn, a wedyn lawr neu llai 3 mis, 1 mis, a wedyn yn wythnosol. So beth am fynd trwy enghraifft? So dychmygwch nawr bod chi yn barod yn ennill 1,500 y mis, iawn? Mae hwnna'n fel the average salary, Felly ni'n gwybod ein targed ni yn gyfan gwbl yw ennill 10,000 y mis. Ond beth am dorri hwnna lawr?
Felly, mewn un blwyddyn, falle bod gennych chi targed o ennill 1,500 ychwanegol y mis. Okay? So wedyn beth hwnna'n mynd chi lan i 3,000, right? Yeah, a dwi hwnna ddim yn teimlo mor scary o'r 10,000. Beth am dorri hwnna lawr yn fwy. So falle un mis, beth am roi targed i chi o ennill 100 yn ychwanegol y mis. Nawr, mae hwnna nawr, ni di mynd o hwnna o 10,000 y mis, le chi'n gofio ennill 8,500, mat cyflym fyna, ychwanegol, i just ennill 100 pint yn fwy am y mis cyntaf. Nawr, fi'n gallu tymlo allai wireddu hwnna, so mae hwnna'n gymaint yn haws. A'n amlwg, wrth chi ddechrau wedyn gyda'r mis cyntaf ble chi'n ennill 100 pint y mis, erbyn yr ail fis, byddwch chi'n mynd bach yn fwy, falle byddai'n 100, 200, 300, a wedyn y trydydd mis chi'n gwybod byddwch chi'n cyrraedd 500, a wedyn erbyn y flwyddyn yna, byddwch chi wedi gobeithio ennill 1,500 ychwanegol y mis. A byddwch chi'n neud hwnna drwy gwahanol ffyrdd, falle bod chi wedi cael dychafiad, swydd newydd, dechrau busnes, buddsoddi, ond chi wedi dechrau gyda'r cam gyntaf. Ond dyna'r peth mwy o pwysig yw i weithredu a dechrau gyda'r cam gyntaf. Definitely. Wedyn, mae angen symud ymlaen i siarad am gymhelliad, sef motivation, a fi'n credu mae lot o bobl yn aros i'r cymhelliad i ddod i nhw, a ni'n gwybod dyw hwnna ddim yn digwydd. Mae angen i chi gweithredu tuag at rhywbeth mwyn dechrau cael y cymhelliad. So mae hwn yn rhywbeth really, really pwysig, a ni'n hoffi sôn am hunan wybrio hefyd, a ni'n meddwl bod hwn yn really, really bwysig, achos os ydych chi ddim yn hunan wybrio, chi ddim really efo rhywbeth i targedu ato hefyd, a be ni'n hoffi wneud, ni'n pwysleisio bod e'n bwysig i hunan wybrio, hyn oed fel y pethau bach, a ni'n dweud like a little wins. Enwedig y pethau bach. Ie, yn enwedig y pethau bach, a fel be ni wedi bod yn neud? So, fi'n gwybod un peth nathon ni wneud ar ôl i ni wneud tro cyntaf ni gael cyfweliad teledu. Nathon ni fynd i gael diod, dy fe? A dim actually diod meddwl oedd e. Nathon ni fynd i gael smoothie hyfryd yn y dre a just joio, dy fe? Achos o'n i'n fynd gatre na gynnu. A ni fel, ti'n be, ni actually angen gwobrio'n hun am rhywbeth mor amazing ni'n neud. Ie, a nathon ni weld wedyn, ti'n gweld bod ti'n gwneud cynnydd, ni wedi sort of cyrraedd y targed cyntaf. Right, ni'n bod ar teledu. Yeah. Ooh, what's going to stop us now? Yeah, the world's our oyster. A hefyd byd ni angen atgoffa'n hun, mae lot o bobl ddim eisiau gwario arian, a mae hwnna'n ffain. So, fath o bethau ni eisiau neud fel i helpu hun o'n wybrio yw, i fi'n hoffi just ymlacio falle cael bath, cael falle duvet day, watch fach o Netflix, mae hwnna'n ffain. A hefyd, mae hwnna'n okay, mae lot o bobl yn teimlo'n eog. A ni jyst yn mynd i ddweud, mae pobl yn gallu teimlo'n eog. Mae nhw yn. Oedd just ista lawr a ymlacio trwy'r dydd, ond mae hwnna'n ffain. Mor bwysig. Nes i ddarllen erthygl yn ddiweddar a just dweud, weithio mae fe'n bwysig i gael yr amser yna, just i beidio neud rhywbeth. A fi'n meddwl, mae'n gret cael y targedau. Mae targedau mor bwysig a gwythio'ch hunain. Mae lot o bobl jyst yn dweud, fi'n hapus ble dwi, a mae angen bod ni'n esblygu, mae angen bod ni'n datblygu. Definitely. Ond wedyn mae angen bod ni'n cael y downtime yna, just ymlacio. A fi'n credu lot o bobl yn ein fel generation ni, mae lot o bobl yn ffeindio yn anodd i istedd ar ben ei hun. Heb ffôn. Heb ffôn. Wel, just ar bod ar ben ei hun, a eistedd yn eich fel meddwl eich hun. Cwmni. Mae'n weird, nag yw e? Mae'n anodd bod pobl yn ffeindio hwnna'n anodd. Ond o'n i'r un peth, nes i fi weithio ar meddylfryd fi a gallu dechrau cydnabod pa rannau o fi falle ddim yn hoffi a ni ddim yn hapus gyda a gweithio nhw. A wedyn, fi'n dwlu bob ben fy hun nawr. Like, ti'n modd, cau drws, get out, leave me alone. Yeah, I know. Fi'n un peth fel byw ar ben fy hun, ond ar y dechrau pryd o'n i'n byw ar ben fy hun, o'n i'n cysau e. O'n i'n cysau cwmni fy hun, o'n i'n just meddwl, teimlo'n really fel uncomfortable, right? Really anghyfforddus. Really anghyfforddus. A nawr, achos fel ni'n dweud, ni'n gweithio ar y meddylfryd, a just, mae'n teimlo'n good. So hunan wybrio, really, really, really pwysig. Okay, so dyna ni wedi trafod ein pwyntiau ni a pethau sydd yn really bwysig tra bod ni'n neud addunedau. Nawr, dwi just cloi pethau fyny am ein addunedau Blwyddyn Newydd, a beth sydd yn bwysig pryd ni'n neud addunedau bywyd yw gosod targedau, a mae'n bwysig rhoi sialens i'n hun, a chi'n gwybod trio rhywbeth newydd, a meddwl amdano fe. A dyma be mae lot o bobl yn neud yw maen nhw'n rhithro, a maen nhw'n neud fel addunedau ar hap, right? A maen nhw ddim yn teimlo fel yr pwysigrwydd oedd fe wedyn. So,
peth arall ni angen cofio sydd yn bwysig yw bod yn cymryd tua 30 diwrnod i fod yn gallu newid eich meddylfryd. A Heledd, mae gen ti stori bach am NASA. Dwi'n gywir? Oes, felly, mae hwn i gyd i wneud gyda NASA a arbrawf nath nhw'n wneud gyda gofodwyr. Felly, be nath nhw'n wneud oedd, mwyn paratoi y gofodwyr i fynd lan i'r gofod, achos does dim disgynnuchyd yn y gofod yn amlwg, felly o'n nhw eisiau helpu nhw i baratoi at hwnna. So, nath nhw roi goggles arbennig i'r gofodwyr yma, ac oedd e'n troi popeth benni weired, upside down, right? A rhaid i'r gofodwyr yma gwisgo'r goggles yma gatre, am 30 diwrnod, right? Dyna beth angen digwydd. Na'n amlwg oedd e'n rili anodd ac am y popeth benni weired, mae'n rili galed. It's quite scary, yeah. Yeah, a wedyn, imagine fel torri stwff fel minute bach, sa'n gwybod. Super beryglus. Ond be nath nhw weld, ar ôl 21 diwrnod, be nath ddigwydd oedd golwg rhai o'r gofodwyr wedi mynd benni weired yn ôl. So nath popeth mynd back to normal, right? That's so weird. Erbyn y 30 diwrnod, oedd pob un o'r gofodwyr, oedd golwg nhw i gyd i newid nôl i normal. Nawr, nhw dal yn gwisgo'r goggles. So nhw'n dechrau meddwl, be nath ddigwydd fan hyn, pan fo hwn di newid? Nawr, yn amlwg oedd rhan nhw dynnu'r goggles na bant. A wedyn, oedd popeth benni weired eto. Na beth nath nhw weld oedd yr un peth eto. Rhwng 21 a 30 diwrnod, oedd y golwg yn mynd nôl i normal. So be mae hwnna'n dangos yw, gyda'ch meddylfryd chi, mae angen i chi wneud rhywbeth bob dydd, iawn, am 30 diwrnod mwyn i chi actually gallu newid the neuropathways neu rhywbeth maen nhw'n galw right? Ond beth sy'n diddorol, nath nhw ail-wneud yr arbraf to, a nath nhw gael nhw wisgo'r goggles, ond nhw'n tynnu'r goggles bant. Na wrth gwrs, achos bod e ddim yn digwydd bob dydd. Consistency, right? Consistency, right? So, yn amlwg, oedd y ffordd nhw'n gweld, oedd y menyd i methu newid e nôl benni weired, achos bod nhw ddim wedi gwneud y bob dydd. So, rhywbeth really diddorol. Mae'n dangos fel y pŵer mae'r meddylfryd yn gallu newid yn eich bywyd chi, right? A pŵer y meddwl. Pŵer y meddwl. So dyna ni am ein podlediad heddiw. Diolch am wrando. Ond well i ni sôn am ein addunedau'n ni. So Heledd, beth yw dy addunedau o flwyddyn yma? Fi wir moyn edrych o iechyd fi. Mae iechyd yn rhywbeth really, really pwysig. A'n amlwg mae eisiau bod yn specific gyda hwnna a sut fi'n mynd dorri hwnna lawr. Felly, fi'n diodde chydig bach o eczema. A mae hwnna'n dod o'r ffaith bod fi yn intolerant i lot o fwydydd gwahanol. Gluten, llaeth, soy. Felly, dwi'n moyn neud yn siŵr so fi'n fwyta'n iach a neud yn siŵr bod fi ddim yn bwyta'r bwydydd yna. So mae hwn yn fod yn challenge, chos fi dal yn ffeindio fan yn siocled. Fi'n gwybod. A wedyn neud siŵr bod fi yn mynd i weld rwy'n sy'n mynd i helpu fi i gwybod sydd wedi clirio'r eczema. So mae hwnna yw'r peth mwyaf pwysig, iechyd i fi. Be amdano ti? I fi, fi'n really dwlu fel cadw'n heini, ond fi'n trio ffeindio fel ffyrdd gwahanol i wneud y mwy fel cyffroes. So fi wedi bod yn wneud fel aerial hoop o'r blaen, jyst i cadw hi'n yn ffit, ond hefyd falle wneud mwy o dawnsio, chos o'n i wedi mynd ar gwrs o'r blaen, a o'na dawnsio'n rhan o fe, a ni jyst i cael really good time gyda ni. Really joio. So, really eisiau mynd mewn i hwnna, mynd nôl i dawnsio. So, So i gael hwyl mwynhau allan o fe. Ddim bod yn fel fitness freak, you know, ond just... A hefyd, dwi ddim am cael y corff amazing. Ti moyn neud achos ti moyn teimlo, ti moyn joio. A ni'n byth gyda fi, gyda fel iechyd fi moyn neud achos fi'n gwybod unwaith mae iechyd da gyda fi, fi'n teimlo'n fwy hapus a mae'n mwy o egni dy fi. Felly mae'r rheswm pam na mor bwysig. A wedyn y tro nesaf byddai'n mynd at y siocled, gobeithio na, achos byddai di drwm fe mewn i hun, ti'n mynd dim ond really sal a really shit os ti'n big o'r siocled yma lan. OK, so dyna ni am ein podlediad heddiw. Diolch am wrando. Hefyd cofiwch dilyn Hansh ar y cyfryngau cymdeithasol. A tan ysgrifwch i bodlediadau Hansh. A hoffwn ni bys ni'n dwlu clywed eich addunedau chi. So os ych chi eisiau rhannu eich syniadau chi gyda ni. A hefyd os chi eisiau dilyn ni, EMpowerMe Sisters, gallwch chi dilyn ni ar Facebook a Instagram. Ni hefyd gyda gwefan, empowermesisters.com. So bys ni'n dwlu clywed eich syniadau chi. Unrhyw gwestiynau, dewch ato ni. Ni moyn helpu chi i fyw eich bywyd gorau, hapusrwydd a hyder. Oh, yes. A phob lwc gyda'r flwyddyn yma. Mae'n mynd i fod yn flwyddyn ffantastig, dwi'n meddwl. Mae gen i fi teimlad really da am 2020. Degawd newydd. Mae amser yn newid. Mae'r cymylau di yn mynd. Mae hael yn dod. Mae'n cyfle i chi wir newid eich bywydau. So os ych chi moyn newid, nawr yw'r amser. Yeah. Pob lwc. Pob lwc. Ta-ra!